Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Shalom. Nama budaya, salam kebajikan untuk kita semua. Perkenalkan, saya Rimalinda Lukitasari, dosen pada Prodi D4 Manajemen Perhotelan Politeknik Internasional Bali dengan NIDN 0816128201. Pada kesempatan ini, saya akan memaparkan pernyataan diri dosen dalam unjuk kerja Tridharma Perguruan Tinggi atau PDD UKTPT pada bidang pengajaran. Video ini dibuat sebagai salah satu prasyarat Cerdos 2023. Pada video ini, saya akan memaparkan salah satu mata kuliah yang saya ampu selama mengajar di D4 Manajemen Perhotelan, yaitu mata kuliah Psikologi Pelayanan. Untuk mata kuliah Psikologi Pelayanan pada pemaparan di video ini akan saya bagi ke dalam 6 segmen pemaparannya. Yang pertama, deskripsi mata kuliah. Yang kedua, akan dilanjutkan dengan pemaparan capaian pembelajaran mata kuliah atau CPMK, dan kemudian materi pembelajaran, metode pembelajaran, sistem penilaian, dan nanti akan diakhiri dengan rekaman micro teaching pembelajaran untuk mata kuliah Psikologi Pelayanan. Baik, akan saya mulai. Untuk deskripsi mata kuliah. Perlu diketahui bahwa mata kuliah Psikologi Pelayanan ini memiliki kode mata kuliah 02 MKW PP dan merupakan mata kuliah wajib yang diberikan kepada mahasiswa di Prodi D4 Manajemen Perhotelan. Mata kuliah ini memiliki bobot 2 SKS dan diberikan pada semester 3. Jadi, mata kuliah ini diberikan sebelum mahasiswa nanti terjun ke industri dalam program magang. Jadi, mahasiswa diharapkan memiliki wawasan terlebih dahulu mengenai apa yang terjadi pada saat memberikan pelayanan, aspek psikologi apa yang terjadi. Berkaitan dengan deskripsi mata kuliah Psikologi Pelayanan ini bertujuan untuk memberikan wawasan mengenai aplikasi psikologi dalam pelayanan yang meliputi pengetahuan akan ilmu psikologi dasar, psikologi sosial, psikologi konsumen, kemudian juga konsep bestologi dan service excellence, kemudian proses pengambilan keputusan pembelian, bagaimana budaya mempengaruhi perilaku konsumen, dan kemudian komunikasi dalam pelayanan, komunikasi media sosial, dan juga wawasan mengenai cara membuat customer profiling. Tujuan dari mata kuliah itu kemudian dipaparkan dalam 6 capaian pembelajaran mata kuliah. CPMK 1 yaitu mahasiswa mampu memahami dasar konsep psikologi dan psikologi dalam hospitality. Tentu saja mahasiswa dalam jurusan D4 Manajemen Perhotelan ini kemungkinan besarnya adalah masih awam dengan ilmu-ilmu psikologi. Oleh karena itu, pada mata kuliah ini kita akan memperkenalkan, memberikan wawasan sehingga mahasiswa memiliki bekal untuk terjun ke industri. Kemudian CPMK kedua adalah mahasiswa memahami prinsip dasar psikologi dalam industri hotel dan restoran, tentu saja karena nantinya mahasiswa akan mengaplikasikan konsep-konsep psikologi atau teori-teori psikologi dalam pekerjaannya di industri hotel dan restoran. Kemudian mahasiswa mampu memahami apakah itu customer emotions, apa yang dirasakan oleh customer. Kemudian mahasiswa memahami word of mouth dan aplikasinya, bagaimana memanfaatkannya. Mahasiswa memahami personality dalam psikologi, khususnya dalam industri jasa. Dan kemudian mahasiswa memahami konsep perilaku pelanggan di hotel dan restoran. Keenam capaian pembelajaran ini kemudian dituangkan ke dalam 14 topik yang akan diberikan setiap minggunya. Untuk topik pertama adalah topik pengantar, introduction, berupa pembahasan mengenai konsep psikologi, konsep psikologi sosial, dan psikologi konsumen. Kemudian pada subtopik yang kedua akan dibahas mengenai konsep pelayanan atau lebih khususnya adalah gestologi dan service excellence atau pelayanan prima. Kemudian yang ketiga psikologi konsumen yang ada hubungannya dengan persepsi. Bagaimana persepsi konsumen terhadap sesuatu. Kemudian dilanjutkan psikologi konsumen yang khusus ada hubungannya dengan pembelajaran dan memori.
Untuk topik yang kelima adalah psikologi konsumen yang khusus hubungannya dengan motivasi konsumen ketika melakukan pembelanjaan. Kemudian psikologi konsumen berikutnya yang berhubungan dengan kepribadian dan perilaku. Kemudian topik yang ketujuh adalah proses pengambilan keputusan oleh konsumen. Topik yang kedelapan dilanjutkan dengan budaya dan konsumsi, bagaimana budaya mempengaruhi perilaku dan konsumsi dari konsumen. Kemudian kelas sosial dan gaya hidup juga mempengaruhi pemilihan konsumen terhadap sesuatu. Kemudian bagaimana menerapkan psikologi dalam berkomunikasi untuk pelayanan. Dan kemudian yang ke-11 adalah komunikasi lintas budaya dan pelayanan. Seperti sudah dibahas sebelumnya bahwa budaya mempengaruhi pelayanan, maka pada topik ini khusus difokuskan untuk membahas komunikasi antar budaya. Kemudian yang ke-12 adalah komunikasi media sosial, bagaimana memanfaatkan media sosial untuk memberikan pelayanan prima. Dan kemudian topik ke-13 adalah mahasiswa diajak untuk membuat customer profiling untuk menentukan jenis-jenis customer apa yang akan dihadapi dan bagaimana menghadapinya, apa yang paling tepat untuk diaplikasikan untuk konsumen dengan profil-profil tertentu. Dan kemudian topik yang ke-14 adalah implikasi psikologi konsumen pada marketing. Untuk metode pembelajaran yang saya terapkan dalam mata kuliah psikologi pelayanan ini, jadi untuk diketahui psikologi pelayanan ini adalah mata kuliah teori, jadi mahasiswa akan banyak melakukan kegiatan di kelas, tetapi saya menggabungkan antara passive learning dan active learning dengan memberikan porsi yang lebih banyak kepada active learning, di mana mahasiswa akan lebih banyak melakukan aktivitas untuk pembelajaran ini. Jadi tentu saja pemaparan materi tetap ada, tetapi porsinya akan diberikan lebih banyak kepada kegiatan mahasiswa di dalam kelas, seperti diskusi, kemudian membahas tentang case studies. Case studies bisa dari jurnal maupun case studies yang real ditemukan atau yang up to date ditemukan pada saat periode perkuliahan dilaksanakan. Kemudian ada juga project-based learning, di mana mahasiswa melakukan project, sehingga mereka bisa langsung mengaplikasikan teori atau wawasan yang sudah didapatkan di kelas dan mengaplikasikannya langsung ke dalam satu project yang real. Kemudian tentu saja ada presentasi mahasiswa, di mana mereka juga berlatih untuk memaparkan ide-ide mereka dan memberikan pengetahuan, sharing pengetahuan mereka kepada teman-teman sekelas. Untuk psikologi pelayanan sendiri pada saat masa pandemi dilakukan secara e-learning, baik itu sinkronus maupun asinkronus. Tetapi sejak 2022 perkuliahan sudah dilakukan secara luring, sehingga mahasiswa sudah lebih banyak berinteraksi dengan satu sama lain dan active learning-nya juga bobotnya menjadi lebih besar. Untuk bobot penilaian sendiri dibagi ke dalam 5 pembagian. Yang pertama ada presensi atau kehadiran yang mendapatkan porsi 5% dari penilaian. Kemudian cut 1 yaitu kumpulan-kumpulan tugas yang berada pada paruh pertama semester adalah 20%, kemudian nilai dari UTS, satu ujian tengah semester 25%, kemudian cut 2 yang dilaksanakan setelah UTS itu 20%, dan kemudian nilai UAS menjadi bobot pelengkap atau penentu dengan bobot 30%. Baik, itu adalah beberapa penjelasan mengenai mata kuliah psikologi pelayanan yang saya ampu. Berikutnya akan dilanjutkan dengan
pemaparan video, cuplikan video mengenai micro teaching, cuplikan video micro teaching untuk mata kuliah psikologi pelayanan. Selamat menonton. Terima kasih. Om Santi Santi Om. What the element that can bring to this guest experience? What elements exactly that I have to create? What I have to manage to make this guest experience? So first we have service product. So what is service product? Service product is a combination of the product and the service. If it's only product, you cannot say it's service product. So it has to be a combination of product and service, because a lot of where the chances, if you are providing service, you are also including a product with it, right? If you are a restaurant, you are providing service, but you are also providing food. So the whole package of service and product is called service product. Now, the hospitality organization always needs to define its service product, not in terms of its own interest, but in terms of what its guests want and expect. So when you are managing a hospitality business, you have to see what they want, not what you want. You know, I want to sell something spicy, but it turned out that your guests doesn't like spicy things, so you have to search what they like. Or it could be the other way, you know, many spicy restaurants these days. So, oh, I don't like spicy things, but the market says they love spicy products. So you have to define your products to meet what they expect. So it's first the service product. You have to manage the service product, and then the service setting. The service setting is the environment where you deliver your service. What kind of environment can suit to your service product and also satisfy the needs? You know, maybe if you are making a business in Ubud area means nature. So it's best if you design your environment to meet the nature, so the guests can see the nature. Don't build them massive building. And then service delivery system. Service delivery system. Now, service delivery system is the component that deliver your service product to your guests. So what comprise in the service delivery system? It's the human components, the physical production process, and the organizational and information system techniques. The human components, what are the human components in service delivery system? Yes, it's the waiter, the waitress, the cook, yeah, and then the operator in a hotel, the housekeeping, yeah, the human components. And then the physical production process is the process, how you make the system, how you take order and then deliver the order to the kitchen, what technology that you use. Okay, and then the organization, informational system and technique, how you do it. So in delivery system, it's also includes like maybe the sound system. Okay, when you are in a restaurant, sometimes you can hear music. Now the sound systems also play a role in creating a guest experience. So if it's a cozy cafe, you need the sound system to be more moderate, not too loud, because people want to talk. If you are managing a club, maybe you need them very loud because people go there not to talk to each other, but to enjoy themselves. Okay, the next, we are talking about the settings. Now there's something special about the settings. The settings can be memorable or distinguishing elements for your business. Like we can see here, Hard Rock, they have this distinguished
different, this unique design. So every Hard Rock hotel around the world have this distinguishing design, so everyone can recognize them right away. Oh, it's Hard Rock Hotel. And then setting can also be used to focus the guests to the part where the business makes money. For example, if you are going to the airport, the duty free, they are making their route, so you are passing all the stalls in the duty free. That's where the airports make money. And then in a mall, in a plaza, they are designing the lift or the elevator or the escalator to make you pass most of the shop. So you can design the setting to guide your guests to place where you make the most money. Or if example in Las Vegas, if it in a casino, they will make the casino bright, you know, very tempting to go. So that's what you can do with the settings. There's a lot of things you can do with the settings. Now, which part is the service excellent, Miss? How can I make service excellent? What can be defined as a service excellent? There's this thing we call the moment of truth in hospitality industry. What is the moment of truth? Something still feel unfamiliar to you? Any one of you know what is the moment of truth? Can you tell me what is the moment of truth? Can you guess from the picture that I gave to you on the screen? No? Okay, the moment of truth. What is the moment? Saat kebenaran? No. So, the moment of truth is the moment when your guests need your service. That moment of interaction. So, during your business lifetime, you will find a lot of moment of truth. One guest can have a lot of moment of truth. It's when you are meeting your expectation to what you are actually experienced at the spot. So when you, before you come to a business, to a hospitality business, or before you buy something, there's a certain expectation that you build inside yourself. And most of the time, this expectation is built by the advertisement. So the marketing team built the expectation. So it is the production team responsibility to meet the expectation that is built by the marketing team. So this is the examples of when expectation meets experience. Let's just take McD as an example. Okay, so this is McDonald's advertising, right? So what McDonald's say in this advertising? Fuel up, feel good. Fuel up, feel good. So you satisfy your hunger, you are feel full, but also feel good. That's the promise that's being built by McDonald's. This is the expectation that's going on around the customer's mind. So when they are going to McDonald's, they are expecting to get fueled up and also feel good. So there's a moment of truth, the interaction between the customer with this abundance of expectation, and then they are about to experience. Can we meet this expectation? Now let's see. McDonald's fuel up. Yeah, they give
nice burger, filling burger. They are feeling, they can satisfy their hunger. Not just their hunger, it's delicious burger. They feel good after eating McDonald's. But it's not just about delicious burger, but feel good can be can be built with a lot of things, not just satisfying your hunger, not just feel full inside the stomach, not just that, but hassle-free. So they are using technology, modern technology. They are revolutionizing their service, so people can experience McDonald's in a hassle-free way. It's hassle-free. And then hospitality. They want to feel good. You don't want to come to a restaurant and then get yelled at by the cashier, right? No. So you have to feel good. There has to be a hospitality there. And then there's something else, they have tumblers. If you buy 2 or 4 sets of McDonald's menu, you will get free tumblers. So people are thinking about sustainability. So if McDonald's also provide tumblers, if they buy 2 or more sets, they also contribute to the sustainability. So you also have that good feeling, okay, if I buy McDonald's and I get this tumbler, I can use this tumbler again, and I'm also contributing to a sustainable way of life. So you also feel good inside, right? So the expectation that is built by the marketing team can be answered well by the production team. So when expectation meet the experience, or maybe more, exceed the expectation, the wow factor, that's when you reach a service excellence. So when you are applying guestology, you are thinking from the guest's point of view. You are looking for what they want. Busy people need to have McD faster, so they provide automatic kiosk. That's how they research their customer or their guest behavior to create a product, a service product that meets the expectation, and then even exceed the environment, the product, and then also the service delivery system. So that's how you use guestology to reach a service excellence. Is that it? No, come on, that's not it. Wait, of course we have assignment. What, the assignment? Okay, enjoy your assignment. Assignment can build your character. And it's not that hard too. First, you have to choose a hospitality business and then find the advertisement or their promotional media you can find from Instagram, Facebook, etc. And then compare with the guest experience and then conclude whether the business has reached a service excellence or not. And then compile your finding in a paper, and the due date is 27 September at 5 p.m. Vita, submitted via our e-learning. Okay, that's all. You have any question about the assignment, about the topic? No? All clear? Okay, I will see if you understand or not from your assignment. That's it. If you don't have any question, we can finish our meeting for today. Thank you for being with me. Thank you for your enthusiastic discussion. I love it when we have this enthusiastic discussion. And then I'll see you in our next session. Thank you. You may be excused. Baik. Oke, terima kasih pada Terima kasih, Bu. Ibu
Linda Lukitasari ya, Baik. bawakan materinya